Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр уонна истээччилэр тэтим чааһын иһинэн байанай биэрии тахсар. Бүгүн студияҕа режиссердар Екатерина Голикова уонна Николай Слепцов үлэлииллэр. Альберт Капрынов саҥарабын. Судургутук оттон эттэххэ бүгүн биһиги Саха сиригэр бөрө уонна эһэ туһунан кэпсэтиэхпит. Кини ахсаана тоҕо элбээтэй, элбэх туох айах ту төһө хоромньуну таһаарарый уонна оттон кинини уодьуганныырга туох үлэ-хамнас барарый диэн. Бүгүн онон аан икки ыалдьыттаах олорор студиябытыгар ол курдук чэ Саха Республикатын биология ресурсаларын ураты харыстанар сирдэргэ уонна аан айылгыларга дириэксийэтин салайааччытын солбуйааччы Иннокентий Иванович Семенов кэлэн олорор. Кини буоллаҕына булт ресурсатын управлениетын сүрүннүүр БДБ иһинэн. Уонна булчут, удьуор бөрөһүт, быйыл бөрөһүттэр семинардер иһин тэриллибит күрэххэ саамай элбэх бөрөнү бултаан бастакы миэстэни ылбыт Николай Николаевич Казанов Намтан кэлэн ыалдьыттыыларар. Үтүө күнүнэн доҕоттор дьэ. Үтүө күн. Оттон кэпсэтиибитин тута хаҕылыахха. Бары бэккэ диэн билэрбин онно истэ диэр бу курдук саха сиригэр билигин сүүрбэ тыһыынча эһэ баар диэн буолар уонна 12 тыһыынча бөрө баар диэн буолар. Хэпте бу Ото бу зуму ааҕытынан бөрөнү, онтон буллаҕына эһэ киэнэ булан анкетнай, учетнай данные буллаҕа дии. Ол аата бөрөһүттэр күһүн бачча эһэ арҕахха киирдэ, бачча эһэ кыстаан олорор диэн билитээһиннэринэн. Чэ бастаан бөрөттөн аҕалыах. Бу 12 тыһыынча диэн элбэх туох айах ту диэхпин баҕарабын. Дьигинэн элбэх бөҕө буоллаа дии. Ну, зимний маршрутный учет буолан эти абсолютный учет буолбатах буоллаа дии. Эти биллэн турар буолана бөрөбүт элбэх территорияны ылар. Суутка иһинэн булана дьэ почти что сүүсчэкэ километр барыан сөп. Ол иһин булана хас да учетчик кинилэри ааҕын сөп буоллаа дии. Судургутук эттэххэ бу нам, нам таастаар хүрэн ааспытын Николай бэлиэтиир, иккис хомустаахха тиийбитин ким эрэ бэлиэтиир, ханна эрэ оннук буолар буолла. Оннук буолар аха. Ол иһин булана ити инник үрдүк цифра тахсар буолла диэт. Биһиги ону билэнэбит. Онтон биир основной бут основной учетный туохпут үлэбит ити анкетно-опросный буолар. Уонна сбор сведений еженедельный диэн баар. Еженедельный? Еженедельный, аха, биһиги бу октябрь ыйыттан булана, апрельгэ дылы булана сведения хомуйабыт. Улуустартан, нэһилиэктэртэн, госинспектордартан булана уонна атын корреспонденттартан. Олор булана бу, например, еженедельная сводка туох тугу көрдөрөр. Поселение таһыгар, дьон олорор сирдэрин таһыгар булан төһө бөрө баарын Ону биһиги учуоттуубут. И анкетно-опросной учетунан булан анкета тархатабыт. Эмиэ улуустарынан, нэһилиэктэринэн. Ол түмүгүнэ булана ахсаана примерно үс тыһыынча курдук бөрө. Үс түөрт тыһыынча гына холбоон Республика үрдүнэн бары бир үрдүк цифра. Ага. Ну, в основном бөрөбү булана горно-таежныйга, уонна таежный сиргэ сылдьар. Ну, биллэн турар булана таежный часть ити өттө булана в основном сылгыһыттар сылгыны иитэн олороллор. Онтон уонна табаһыттар, дьиэ табатын иитэр доктор булана. В основном ол травештара хоромньулара булана ити кинилэргэ тахсар. Дьиэ табатыгар уонна сылгытыгар. То биһиги ол үрдүнэн булана учет төһө бултанар кыыл бөрөлөр сиэбиттэр буолан эмиэ учет туһатыыбыт. Ол цифровой буолан дигинэн кыра, потому что, например, туртастан буолана бөрөлөр тугу да хаалларбаттар, даже түүтэ да хаалбат дии. Улахан, например, тайаҕы кулааһы өлөрдөхтөрүнэ булана ол биллиэн сөп буоллаа. Төбөтүн уҥуоҕа, хототун уҥуоҕа. Да, уонна самое самое главное ханна хара тыаҕа онно дьон сирдибэт сиригэр обычно охторооччулар. Поэтому ити цифровой пыллана кыра. Ол гынан баран син биир учуоттуу сатыыбыт. И дьиэ сүөһүтүн уонна бултанар кыыллар ахсаанын биһиги институт биологияны кытта ааҕаммыт примерно бу төһө улахан сууммалаах хоромньу тахсар диэн таһаарабыт иннэ. Ветеринарный управление кыттыһара буолуон. Ветеринардар, ветеринардар в основном дьиэ сүөһүтүн биэрэллэр. Дьиэ сүөһүтүн биэрэллэр. Отон дьиэ сүөһүтүн биэрэ тон һылгыбыт табабыт барыта ол буолнаҕа дии. То ну примерно сыл аайы буланы примерно 5-6 тыһыынча дьиэ табата бөрөҕө быдьанар и Примерно сүүстэн сүүстэн тахха сылгы. Отон хорох жыл бугатын 12-14 тыһынчаҕа тиийэ туппуп буолааччылар дии. Онтон булана уонча тыһынчата таба буолар, ол тыһынча курдуга туох дьиэ һылгы ынах сүөһү буолан буллаҕа дии. Былырыын буллаҕына тугу оҥорон тураҕа этэ? Дыбыыр сайтын иһинэн анкетнай учет оҥорор туора туспа платформаны туохтарыйбыккыт дии. Бөрөх саанын көрөргө бөрөһүттэр киирэн бэйэлэрэ толоруохтаахтар диye былырыын оруобуна бөрөһүт семинарыгар билиһиннэрбиттэрэ. Ол дьылыта хайаһан эрэр эбитэ буолла. Оттон төһө элбэх данный төһө элбэх информация киирдэҕинэ ол биһиэхэ ордук буоллаҕа дии. Туора уже конкретный цифра тахсар буоллаҕа дии. Ити 12 тыһыынча, конечно, ити наһаа үрдүк цифра. Ол гынан баран төһө элбэх корреспондент биһиэхэ информацияны биэрдэҕинэ ол ордук буоллаҕа дии. Ол иһин булана хас да тугунан направленияны биһи үлэлэһэ И в том числе эти бүтүн курдук буолланна туох информация бөрөһүттэртэн например тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэртэн мээнэ ол например даже недропользовательтан биһи сведения хомуйабыт. Бөрөттөн ыт курдук эмит төрүүр ууһур харамай буоллаҕа дии. Тыгына мача ыт манна дьиэ таһыгар баҕар сылга иккитэ үстэ төрүөн сөп буолар бөрө үрүннээн биирдэ төрүүр диэн буолар. Лэкин айылҕаҕа айылҕа хокуннаннордоҕо дии. Ахсаана төһө эбиллэр ити? Бу кэнники 5 сыл иһинэн учуоттаан көрдөхө холобур эбиллии баар дулахан хуохту. Это биллэн турар эбиллии баар буоллаҕа дии. Ол гынан баран любой маннык ити айылҕа кыылыгар буоллана саморегулирование диэн баар. Например, аһылык аҕыйаатаҕына туох эмэ например, катаклизм иҥин буоллаҕына дьэ ол например бөрөлөр даҕаны буланна саморегулированиенан хайыыллар. Например, төрүөҕүн аҕайыталлар, эбэтэр наоборот элбэтэллэр. Но учуоннай да даннайдарынан биһиги да сведениябытын булана билигин бөрө ахсаана элбээн иһэр. Элбээн иһэр. То сыл аайы республика үрдүнэн примерно 500-600 бөрө бултанар. Аха ити аата булана биһиги чэ төрүөҕүн эрэ ылабыт. И то примерно чэ где-то 65% иһин курдук биһиги то булчуттар бултууллар. Ол аата булана ахсаана прогрессия курдук улаатан иһэр буолла дии. Ити эми ол иһин булана билигин үчүгэй инник государственный уровеннаах үчүгэй программа ылыныхха наада. Чэ бары Министерство сельского хозяйства биһи министерство даҕаны уонна худпользователлэр даҕаны туохтар бары булана көмөлөөн булана ити проблеманы быһаарыахпытын наада. Онно төдү биһиги өссө тиийиэхпит ити программаҕа. Бити бэйэтэ туспа эмиэ нюанстардаах. Оттон урут түһэн эттэххэ холобур бөрө тыа кыыла буоллаҕа диэхпитэ. Тыа кыыла эн компетенцияҕар киирэр. Онтон кини дьиэ сүөһүтүн таттаҕына ол тыа хаһаайыстыбатын министерствотын төбөтүн ыарыыта буолар эттэ. Аны буоллаҕына мин сирбэр таттаҕына охот пользователь төбөтүн ыарыыта эттэ. Билин билин холобур бу Николай эн охот пользователлаабытын хас сыл буолла? Тоҕус хас сылтан Икки тыһыынча. 2 тыһыынча. Тоҕус. 2009-тан. Анаан минээн булт хаһаайыстыбатын тэринэр эбиппин диэн былаанна олох. Ыһыллы тоҕуллу бириэмэтигэр онно онтон уже халаммыта. Бултуу сирбитин территория оҥостоммут онно кыылбытын сүөлбүтүн харыстаан куораттан чугас буолан туох буолбута. Барыта араһаны массыынаҕа кэлэр билбэт дьоно кэлэллэр бараллар. Ол иһин ыламмыт туох оҥостубут хаһаайыстыба тэринэн сирбитин бэйэбит хонтуруоллаан оннук дьаһанама. Кыылгыт сүргэ тахсаанын көрөөрүгүт оттон осунан браконьердааһын да хуох гынар туруктан буоллаҕа дии. Быйыл оттон бөрө саана хайдаҕа иһин Сыл туохтаан иһэр. Мин көрөрбүнэн ити кыралаан эбэн иһэр. Туох Оо бу баһаар кэнниттэн наһаалаан бар. Күүскэ хайдан эрэллэр. Ханнык баһаар кэннилэр? Улахан бу кэнники баһаардар буолбуттара ити. Бу намына Горнайына. Горнай нам баһаарын. Ити кэнниттэн ити туох буолла? Биһиги туттас иин үөскээн аһылыктара иин баар буолан буолла. Благоприятные условия буолан диэханыбын бэм туох бар. Эйиэнэ буоллаҕына эн нам таастааҕар бааргын, эн учаастагын булана бу Горнай Горнай границаҕа. Хытартан халыҥ хис хис тыалар. Улахан систэр. Итиннэ баһаар барбытын кэмигэр холобур чэ баһаар барбыт иһигэр чэ чахчы ол туйахтаах кыылы эбиллээччи аҕыйах ыл буолан баран уонна оттон куобах эбиллэр. Маны оттон ол Ону бата бөрөлөр сиэмэхтэр. Бөрөлөр Ээлэрбит. Эн бөрөлөрүн олохтоох бөрөлөр дуу битэр? Олохсуйар буолулар олох. Урукку удун буотах. Дэриэбинэ таһар үөскэ үөскүүр буолан төрүүллэр. Төрөөбүттэрэ холобур биир үөр. Быйыл кыһын холобур чэ хас бөрөнү ыллыҥ? Быйыл уон. Уон бөрө. Өрөспүүбүлүкэҕэ быйыл уон бөрөнү ылбыт киһи уоха. Быйыл те аммалары да кытта кэпсэппитим, ити Вадим Николин диэн кырдьаҕас нуучча оҕонньорун кытта кэпсэппитим, үстүү хастыы бөрөлөөхтөр. Өссө ону таһынан туох бар. Икки бөрө хаалла, уонна өссө алта бөрө эмиэ туһунан сылдьар. Уопсай аҕыс бөрө гарнисабытын эмиэ охсон охсуллан ааһаллар. Охсуллан ааһаллар диэн. Аны эн эрэ иһиргинэн буолбакка тенар иһиринэн барытынан күүрэллэрэ. Ити тарҕаныахтарын сөп. Ити мин учаастакпын барытын ыраастаатаҕым дии. Дьэ сирбин барытын ичигэстээтэҕим. Кинилэр уже блин хайын бу хаар хаптайдаҕына уже биһиги кэлиэхтэрин сөп. Хастыы үөрдээхтэрий? Ата ол үс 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 сылдьар икки паара баар, биир одиночка баар. Оннук холбоон аҕыс. Олох барыларын аймахтарын курдук аахтара билэр буолбут. Аа, оннук барытын көрөн барытын. Отон холобур бөрө үөрэ халыҥыыра туохтан тутулуктааҕый холобур? Чэ ол ыспат буоллахпына туох диэн баар этэ дии. Били хаһан эрэ Врангель ыытыгар овцебыктары овцебык диэн харамайдары ыыппыттара дии. Ити хэбиэскэ хаҕана Да, да. Ол хаҕана буллаана Врангель ыытыгар ыыппыттарын кэннэ ол онно баар үөскүүр бөрөлөр үөрдэрэ халыҥаабыта. Ити Канадаҕа ити улахан бизон курдук кыыллары бултаһар бөрөлөр эмиэ үөрдэрэ халыҥ буолар. Биһиэнэ буллаҕына оннук туох уох буоллаҕа дии. Үөрдээн үөскүүр олбах тайахпыт үөрдээн үөскээбэт, туртас оннук үөскээбэт. Чэ хоту кыыл таба оннук ааһар. Онон ити үөрэ хайдах буоларый? Эн тугура билериҥ буолаарай? Мин өйдүүбүнэ мин там на моей памяти диэтэххэ буоллаҕына саамай элбэх ахсааннаах бөрө Эдьигээн улууһугар 16 бөрө бииртүлүөтүнэн бөрөлүү дьаммыт олорго түбэспиппит. Биир үөр 16 бөрөлөөх этэ. Дьэ ол дьыл буоллаҕына хаара да халыҥ этэ. Аны кыыл таба как раз ровно итинэн кэлбит этэ ол иһин буоллаҕына кинилэр Ну, туох диэн маннык гипотеза баар дии. Чугас баар бөрөлөр үөрдэрэ буолана бэйэ-бэйэлэрин кытта аймахтыылар. Аха. Ону, допустим, благоприятные условия буоллаҕына, кинилэр эмиэ элбэхтэрин наада буолла дии. Например, хаста тыһылаах им буоллахтарына кинилэр атын сиргэ бараллар, атын сири булан уже осваивайдаан киирэн бараллар. Онтон, например, маамалаах паапалар булан ол төрөөбүт сирдэригэр хаалаллар. Ну и, например, туома үчүгэй туох булт кинилэргэ кэллэҕинэ кинилэр булан бэйэ-бэйэлэрин кытта ыҥырсаннар булан дьэ кэлэллэр. Ону холбоһон бараннар дьэ туохтууллар. Особенно хаар ыйын халыҥаабытын кэннэ итиннэ ну неблагоприятные условия буоллаҕына кинилэр элбииллэр. А так үчүгэй условия буоллаҕына кинилэр наоборот аччыатыыллар. И онно, например, ну, саморегулирование диэн баар буоллаҕа дии. Например, туоме катаклизмы буоллаҕына кинилэр дьэ бэйэлэрин туохтарын элбэтээрилэр буоллаҕына хайдыһаллар. Например, үөргэ буоллаҕына хас да тыһыы баар буоллаҕа дии. Ну, үчүгэй кэмҥэ, ну, туох, үчүгэй кэмҥэ кинилэр буоллаҕына, например, альфа-самец, альфа-самка диэн баар буолла, маамалаах паапалара. Ол маамалаах паапалара буоллаҕына дьэ туохтарын регулировкалыыллар, бэйэлэрин үөрдэрин. Например, кинилэргэ буоллаҕына биир эмэ тыһы тиэшкалаатаҕына кинини буоллаҕына даже өлөрүөхтэрин да сөп. Ну именно маннык жесткая ситуация сылдьаллар кинилэр. Именно ол маамалаах паапалара оҕолоноллор, ол туспа бараннар буоллаҕына гон кэмигэр туспа бараннар буоллаҕына дьэ ону бэйэлэр сылдьаллар. Оттон оҕолору буланна ну это прибылые диэн бааллар да олор буланна туспа үөр оҥостон буланна дьэ уже бандитты бараллар. Ити саас кэмигэр, гон кэмигэр буланна диэннэ улахан туох обычно хоромньу тахсааччы. Бултанар да кыылларга, уонна дьиэ да кыылларыгар. Ону кинилэр буланна ити күһүөрү обычно эмээник өлөртүүллэр дии. Мээнэ, например, сылгы үөрүгэр, таба үөрүгэр киирэннэр булана просто өлөртүүллэр эрэ, сиэбэккилэр. Оҕолорун үөрэтэллэр диэн буолааччы, истэр тухары. Күһүөрү булан это оҕолорун үөрэтэллэр, оттон сааһын булан эти чисто ну, кураж курдук буола була кинилэргэ. Биһи баарбыт диэн буолан биһиги кыахтаахпыт диэн буолан тохтон көрдөрөллөр. То ол бэлиэтииллэр, хайыыллар, оттон мөлтөөбүт сүөһүнү булан спокойно кини кинилэр тутан өлөрүөхтэрин сөп. Сылгыны кытта кини бөрө булана сылгыттан наһаа сылгыга киирбэт этэ урут. Потому что сылгыны кытта үөрү кытта охсуһуоххун наада булана. Сылгын ол тэптэҕинэ өлөрөр буолла. Ото тайах охсуспат. Тайах булана соҕотох. Например, соҕотох туу иккилэр буолаллар. Тохтуу ити үөрүттэн оҕолорун ичигэстилэр. Төрүөҕүн Төрүөҕүн буллаҕа кэбирэх өттү. Ото мин холобур тыаҕа сылдьыбат киһибин эптээп. Ото мин кустуурун кустуубун булла. Күһүн хаас сылдьабын гынан баран чэ ол бөрөнү хонордообут суох мин билигин бөрөнү бөрө хуолун ыт суолтан араарбатым буолуо дии саныыбын. Эп. Итинник холобур мин үөрбэр бачча холобур атыыр бөрө бачча тыһы бөрө баар диэн хайдах көрөн ити араараҕыный? Суолларынан. Суолларынан туох уратылаах буолалларый? Тыһы бөрө кэнин намчы хиньиэс соҕус ньомбоох Атыырым була курупнай буол, эмиэ ньомбоох, ыт суолуттан бөдөҥ буол. Онон киһи быһа холоон саастарын иин араарар да. Саастарын оттон примерно примерно быһа холуйан була. Бөдөҥ аһара бөдөҥнөр иин баар буолаллар. Олору бөдөҥ улахан уже диэн арары хайып. Эм бэйэн онно холобур те хылгы хайыстыбалааххын дии. Онно бу хаары быйыл хылгыны таттылар да. Биһиэхэ ыһылгы пока тута иликтэр, тохтоотулар мин учаастакпар холобура. Биһиэхэ ити хааска өттүн хаамай туохха кутталлаах төрүөх бириэмэтэ. Төрүөх бириэмэтэ. Инне ити одиночка иһин бөрөлөр кэлэ бара ичигэстиигин дьалла төрүөхпүтүн. Улахан кулунчуктар оннук гынааччылар. Ону киһи хайдах даҕаны күннэри күнүстэри маны иһдибаккын буолла. Маны иһдибаккын буолла. Хонууга барда. Хонууга. Ол иһин бу эдэр прибылойдар эти туспа бараннар дьэ тохтууллар буолла дии, бандиттыылар буолла дии. Мамалаах папалара булана уйларын тастарыгар дьэ оны хайы буолла. Ну, тарыча. Олорун күһүн тохтуулар, төрөөтөхтөрүнэ. Күһүн сүөһүнү иһин тохтуулар. Оны холуур хаас кулуну тутан сиэн баран ааһан хаалар дуо битэр барытын эс бүтэриэр диэри кэлэ бара сылдьар холобур чугас эргин кини. Барытын сиэн биэр. Аччыктаан. Токтоох. Кулун тен бэйэтэ да Уонна уонна ааһа турар. Ата, например, улахан эти сылгыны тайаҕы өлөрдөҕүнэ булан, например, тото аһаан сиэн баран хонон аһын баран барар. Онтон дьэ куруук оҥорон баран син биир ол туһугар кэлэн эмиэ эбинэр буолла дии. Кыратык ол уҥуоҕун кибиэр туда-сюда тун биллэрэр буолла дии бу миэнэ диэн. Онно дальше барар буолла дии. То в основном маршруттара биир буолар. Биир биир туохтарынан сылдьаллар. А например, особенно ту хаар халыҥаатаҕына булана кинилэр ол бураан суолунан, масыына суолунан, айан суолунан уонна бэлэн суолларынан сылдьаатыллар. Быйыл ити муустар бэһис күнүгэр бөрөһүттэр семинардара буолбута дии. Онно сылдьан баран тиийэммин чэ учуонайдары кытта суруйууларын аахтым, интернет хаһыстым. Уонна чэ бөрө күҥҥэ ортотунан балтараа киилэтэ сиирэбит диэн быһаараллар. Сөп араас буолар. Биирдэ кини 10 киилэни олорон туруон сөп. Эбэтэр буоллаҕына аччык буолан нэдиэлэ нэдиэлэнэн уончалуу хонук аһаабакка диэн сөп. Онон күҥҥэ балтараа чэ ортотунан балтараа диэн буолар эбит. Сөп. Маны буллаҕына сылга күн аайы ыһыан наада буоллаҕына. Таһаардахпына 500-тэн таха киилэнэн этинэн сыл таххар эбит. Онтон таба этин киилэтэ түөрт мөһөх бүүһөн, ынах киилэ хэттэ мөһөх холобур. Ол аата биир бөрө сылга элбэх хоккубайдаах этинэн Ороскуот улахан. Ол травеж тугунан аҥаардас дьиэ сүөһүтүнэн булана республика үрдүнэн примерно 600 миллион курдук хоромньу тахсар. Это без учета упущенной выгоды ди. Онтон, например, бултанар кыллары, таяктары, туртастары, чубукуну, кулааһайы булан эми элбэҕи иһиир буоллаҕа. Это вот биһиэхэ Институт биологических проблем криолитозоны диэн баар дии. Институт биологии. Олор булана үчүгэй исследование оҥорооччулар. Например, ол Николай Николаевич бу соторутааҕыта бултаабыт биэс бөрө туушатын аҕалан туттарда кинилэргэ ону үөрэтэннэр, например, тугу аһаабыттарын билэллэр. Например, куртахтарын арыйан примерно бачча бырыһыан, например, куобах бачча бырыһыан ынах бачча бриэн там кулааһай, тайах и так далее дии. Ол иһин буолан исследование обязательно баар буолуохтаах. Иҥин Хайыахпыт, бу кэпсэтиибитин биһиги кылгас тохтобул кэнтэн халгыахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит иһи мантан арахсан хаалымаҥ. Билигин угуйук кэнниттэн биһиги кэпсэтиибитин эмиэ халгыахпыт. Кэпсэтиигэ кыттыаххытын сөп 32 00 66 32 11 66 нүөмэрдэринэн баҕар сэҥээрэ сэргиир ыйытыылаах буоллаххытына эрийиҥ, сураһыҥ, хоруйдуохпут, хоруйдуохтара. Тэтим чааһын иһинэн байанай биэриини көрө олороҕут 32 00 66 32 11 66 нүөмэрдэринэн эрийэн кыттыһыаххытын сөп. Бүгүн биһиги бөрө уонна эһэ туһунан кэпсэтэбит, оттон билигин сүрүннээн бөрөҕө биһиги кэлэн тохтоон олоробут. Угуйукка барыахпыт эрэ иннинэ манна телефон кэлбитэ, истээччибит манна наушниктарбытын кэтэбит табаарыстар. Уонна истээччибит Үтүө холбоһон күнүнэн. ыйытыытын истиэхпит. Алло, үтүө күнүнэн. Дьэ, байыаннай биэрии быһа биэриитигэр тахсыбыттары эҕэрдэлиибин. Уус Алдантан Сандаман Хатат. Сөп. Дьэ, биһиги аҕалар хааммытыгар баар буоллаҕа дьэ. Булт диэн баран муннук кытаабыт дьоннор. Дьэ, боппуруоспар киирэбин. Саха сиригэр бөрө хас арааһа баарый? Ааспыкка доҕоор, маннааҕы бөрөттөн икки бүк улахан бөрөнү өрө тутан тураллара баар этэ диэн. Соһуйбутум ээ. Ити туох боруода бөрөтө эбитэ буоллар диэн. Ити бастакы боппуруоһум. Иккис боппуруоһум. Дьэ, мин оҕо эрдэхтэн истэбинэ, бөрөнү хапкааннаан өлөрдөххө, эбэтэр атаҕын быһан барар. Ол үөр төттөрү кэлэр, ол доҕорун хараһыйар. Ити төһө кырдьыктааҕый диэн. Аны биир боппуруоһум буоллаҕына, дьэ, аныгы үйэҕэ бураанынан эккирэтэллэр. Травма да баар быһыылаах, илиилэрэ атахтарын тоһуталлар. Төһө үчүгэйий ити эккирэтии? Уонна Дьэ, намнар солярканан хайдах хааччыллан олороҕут диэн. Биир боппуруоһум дьэ сиэр-туом диэн баар. Бөрөҕө адьырҕа кыыл буоллаҕа диэн. Кырдьаҕас бөрөнү өлөрөллөр. Онно эһиги туох сиэри-туому туттаҕыт? Махтал. Сөп, доҕоттор. Бүгүн биир сата ыйытыахтаах ыйытыыбытын бу сандаман барытын ыйытан кэбистэ буолаа. Те маннык үчүгэй, итинник хөптөөх үчүгэй ыйытыы киирэрэ. Хайырыгар бөрөтө икки арааһа бар диэн да. Тон эти үчүгэй вопрос биэрдэ. Тон центральный туох диэки булана таежный волк диэн бар. Онтон хоту ити Арктика туох диэккинэн булана полярный волк диэн бар. Икки ол гынан баран үһүс бөрөбүт үөскээн эрэр дии. Волкосоп. Волкосоп диэн. Волкосоп ити популяция буолбатах буолла. Ото популяция буолбатах гынан баран ити дьикти это следствие цивилизации диэххэ буолла. Аны аныгы туохтарга тахсыбыт туох буолла. Били былырыын ити орто холомо булсутун холобурун кырата кэпсээр эти. Былырыын орто холомо куолатыгар Куоратын таһыгар бөрөһүт. Бөрөһүт буолана хас да бөрөнү туппута дии. Ону булана бастаан көрөн баран да булана туох диэбиттэр. Бу бөрө буолбатах диэн. Дьон күлүү гыммыттар этэ Бу эн бөрөһүт буолбатах ыты бултууһу дьаҕан диэн. Ыттары бултаһа диэн диэн. Ону ол сөпкө гыммыт кини булана ылан ол өлүгүн ылан манна Дьокуускайга институт биологии ыытан олор олор анализ оҥоронор генетиканы үөрэтэннэр булана дьэ дьиҥнээх бу бөрө уонна ыт буккааһа буол буолбута диэн. Онон буолан ну итиннэ ити дигинэн ити ити случай элбэх буолан эрэр. Бу Дьокуускай таһынааҕы бу свалка таһынан ити кэлэр барар маҕан таһынан эргиэр бөрөлөрү миэттон хорохторо ыт аҥаардаах диэн. Да, ити дигинэн самай туох опасный кылдьыка, потому что ыт буккаастаах бөрө буолана уже генетикатыгар бар буолла кини киһини билэр например туохтан да куттаммат аны капкааны билэр туохтуур хайы буолла дии поэтому например повадкатын киһи повадкатын сүөһү повадкатын билэр буолан кини буолана спокойно свободно сылдьар буолла дии Эти кутталлаах буолла. Киһиттэн куттаммат, ол гынан баран кини бөрө курдук күүстээх. Да, бөрө курдук күүстээх, онно сиэмэх дьиҥнээх хищник буолла. Кини булана дьиэ да куорат иһигэр да бөһүөлэк иһигэр да киирдэҕинэ ыт курдук буолар. Например, айылҕаҕа таҕыстаҕына кини бөрө буолар. Николай инник бөрөлөрү көрсүбэтэҕиҥ да? Мен туох бар хуох пока. Хата хуох. Хата хуох да буолуо те буоллаҕа дии. Аны туран ити хапхаанынан ити атаҕын ылларан баран олорор бөрөҕө ити доҕотторо кэлэллэр диэн. Ити диин туох. Ити бөрө бээтин палатката баһылаах. Ити хас да бөрө бултаатахпына бастаан наар туоҕу иҥнээччи. Ийэ бөрө батыһыннара дьэр. Ол, ол үктээтэ даҕаны үөр олох туохтуур. Эргиэн кэлэ турар, барбат. Бастаан аһаталлар, Аһаталлар, бүөбэйдииллэр. Оннук. Бу соторутааҕыта ватсабынан ити Томпоҕо квадрокоптерынан устубут туохтара бааллар сюжеттара бааллар ди. Бөрө биир бөрө хапкааннаах хааман иһэр буолан ону кини кини доҕоро кинини арыаллаан иһитти. Итинник случай элбэх. Ну, потому что кинилэр высокоорганизованный кыыллар буоллаҕа дии. Үнүрүүн ити булчут семинарга сылдьаммын Гаврил ким диэн Харлампьев э Христофоров диэн Сэргэ Бэстэн кэлэ сылдьар бөрөһүт паарата Амма Амма уола аастаах киһи буоллаҕа кини туох диэн бу эдэр бөрөһүттэр сыыһаллар бөрө аһыылааҕын билбэттэр дииллэр диэн этэн турар холобур. Тыһыта хаптардаҕына атыыры ол хаһан бөрөтө өлүөр диэри онно кэлэн аһатар, ас тобоҕун аҕалар, таһар, батыһа сылдьар диэн холобур. Онон эдэр бөрөһүттэр холобур хапхааҥҥа бөрөнү улахханан тута өлөрөн кэбиспэккэ, чуҥнаан көрөн баран холобур атыттарын эмиэ ылар курдук дьаһанын диир этэ холобур. Капкааны хойутук иитэн биэрэҕин. Хаптаран ора бөрөнү өлөрөн кэбиспэккин буоллаҕа дии. Өтө өлөрөн да миһиэххин сөп манна капкаанын хойуннаран биэрэ. Өссө өлбөтөҕө. Онно хаалларан миһээччибин. Ол аата аһыылаах буоллаҕа дии. Онно кэлэ тураллар. Онон ти буранынан эккирэтэллэрин туох диэн диэн ити. Ну, по технике безопасности, конечно, буранынан эккирэтэ диэн булан итини во-первых, итини тутуһуоххун надо. Потому что эккирэтэ диэн булан киһи тугу тут бөрөнү эрэ көрөр буоллаҕа дии. Бөрө суолун эбэтэр хараххынан көрдөххүнэ булана дьэ итини ситиэхпин диэн булана просто газтанан иһэҕин дии. Например, ити туундара диэки ити адьаха үчүгэй ньыма. Например, ити аллараа халыма диэки туох диэкинэн анаабыр диэкинэн булана онно улахан проблема суох диэххэ. Отон буллана бул быраабатын быһыытынан механическэй техникаттан бултуур көҥүллэммэт пatti. Сөп, эти көҥүллэммэт. Ол гынан баран бөрөнү гынан бөртөлүөтүн бултуул. Это бөртөлүөтүн булан бөртөлүөтүн эмиэ спортивный тугунан көҥүлүнэн киһи бултаммат. Это бобуулаах. Именно регулирование диэн туспа разрешение баар буолуохтаах. Ол регулирование бланкатыгар дээн туохун киллэрэҕин, например, автомототранспортное средство, снегоход, буран деген, там Ямаха, вертолет такой-то, такой-то диэн буолуохтаах буолар. Потому что регулирование диэн это это туспа булт буолла. Даже булт да буолбатах, это регулирование, это отстрел буолла. Те быйыл үөрэрбит диэн гынан баран бу хас эмитэ сылы быһа туруорсан урегулирование боппуруоһа күнэ үс күнтэн 30 күҥҥэ диэри уһаан биэрдэ. Бу туохтан аһа үчүгэй холобур. Биһиэхэ өссө биир истээччибит кыттыһар наушникпытын кэтэбит. Алло. А, дорооболору. Дорообо. А, мин боллаана маннык биир случай кэпсиэхпин баҕарабын уонна онон сибээстээн боппуруос биэриэхпин баҕарабын. Ити 2022 сыллаахха биһиги сиэммитин кытары кэргэмминээн ити Төхтүр үрдүгэр прямо улахан быраан баар дии. Төхтүр Хаҥалас Төхтүрэ дуу Мэҥэ Хаҥалас Төхтүрэ, Хаҥалас Төхтүрэ. Ровно август ый этэ. Онно били отон көрө сылдьаммыт сиэммитигэр үөһэттэн Лена суоҕун көрдөрөөрүбүт таҕыстыбыт. Ону улахан баай үрдүк баасыыры өрө таххан истэхпитинэ таҥнары дьэ һылгылар баайы һылгылар бөҕө таҥнары сүүрэн иһэллэр этэ. Санаатахпыт чөкүрүлүүр күнүс бу һылгылар туохтан үргэннэр сүүрэн иһэллэр диэммит. Уонна үөһэ тахсаммыт оттон били чэй тэринэммит чэй остуолга олороммут чэйдии олордохпутуна арай где-то 205 метр курдукка эһэ сылдьар. Прямо күлүрү күрүлүүр күнүс оттот. Ону мин наһаа соһуйдум, онно наһаа куттанным. Онно прямо ступорга киирдим. Кэргэним көрбөккө олорор, онно нэһиилэ эттим, көрө ол хара туоҕар олорор, олох хап-хара диэммин. Онтубут дьэ соҕус биһини көрөн олордо уонна хата ойуурга киирэн баран хаалла. Ону ити боппуруос биэрээри гынабын. Вообще ити эһэ ахсаана төһө буолбутуй диэммин. Наһаа элбээбиттэр да хайдах да олох дэриэбинэ кытыытыгар сылдьаллар эбит. Сөп өйдөөтүбүт. Билигин тыл сыыйа-баайа бөрөттөн эһэҕэ киирии буолаары гынна. Дьэ өссө түгүр санатыахха эрэ эһэбит ахсаана хаһай билигин. Хүлбэт иһинчэ Тун эмиэ анкетно-опросной данные данныйынан булана примерно хүлбэтчэ тыһыынча эһэ баар. Ааҕыллар ол гынан баран син биир туох элбиир тенденциялаах. Тугунан көрдөххө булана 64 бырыһыана тыһылар. Онтон примерно сүүрбэттэн тахха булана ити туохтар сигареттактар уонна кыра эһэ оҕолор буоллаа дии. Ол аата булана элбиэн сөптен. Аны ити бу баһаартан туохтан булана бары бир миграция вынужденная миграция буолла буолла дии. Хамсыы сылдьаллар. Ол иһин булана инне эти эһэбит ахсаана элбиэн сөп. Аны туран эһэ буллаҕына бэйэтэ бас билэр хирдьэр хирдьэр ыырдаах, бас билэр хирдээх болор кудук эттэххэ дии. Онно төрүүллэр эдэр оҕону быһылын сааһын туолбут балтара хаастаах эһэни ылан үүрэн биһэллэр. Ол эһэ ханна эрэ тиийэн олохсуйуохтаах, хаҥа иһири көрдүүр. Аны туран бултуур кыаҕа суох буолбутун бөһүөлэккэ тардыһар. Ол быһыгар чэ бу антропогенный фактор диир туохпут оттомо промышленность сайдыыта, бу геологоразведка буоллун, киһи сүөһү элбээһинэ отун эһэни иһин хамсатар буол түмүгэр биһиттэн көрөр буоллахпыт буолуо уонна диэн ыйбан холобур. Ата кылга төһө эһэ бултанар холобур. Кылга сүүсчэ эһэ бултанар дуһуохт. Отун дигинен аҕайах баалаах. Тэбине ну сүүсэгэ эһэ конечно бултанар. Те примерно квотаттан балына примерно аҥаара разрешение берилер. Олортон булана примерно биһен бырыгына булана. Лимит добычи үс тыһынча курдук да? Биһине. Ол иһин булана в основном попутно бултууллар диэххэ. Например, эти это икки туох сурук бар, эти сааскы сурук диэн бар, на солнцепёке диэн. Ага, как раз бу сааскы кэмҥэ булана архахтан тахсыбыт кэмҥэ онно онно дигинэн үчүгэйдик бултаныахтаах этэ. Ону ол эми бэйэтэ туспа проблемалардаах техника хайыахха наада, аны ханан сылдьалларын билиэххэ наада чэ Оны бириэмэтэ даҕаны ту. Хаас ханнар атыахханы Да, да, суол и суох ол булан урут ити ну специально эсэһиттэр диэн бааллар этэ дии. Нэһилиэккэ улууска булана аатырбыт эсэһит булчуттар бааллар этэ. Олор билигин ну билин билин билигин булана техника да элбээтэ, саа да туга көрүҥэ ыраас буолла. Аны именно бу эһэлээн бултуур дьоннор аҕыйахтар олох. Суох диэххэ бары попутно дэҥҥэ түбэһэн бултууллар. Отон эһэ булду холобур уустук буоллаҕа. Киһи ол куска тайахха барар курдук буолбатах. Кининэн аан бултуоххун наада, күһүн арҕаҕын булуоххун наада, таба тайаныаххын наада, кэтииһи дьиэххин наада уонна оттон аны туран соҕотох киһи булда буолбатах, эмиэ хаһыа да буолан опыттаах буолуоххун наада. Онтон бу бастакы истээччибит сиэр-туом боппуруоһун ыйыппыта. Николай ииттэн ыйытыым эрэн. Сиэри-туому хайдах толороҕуный? Туора сиэр-туом диэн баар дулахан уохту. Уон дьэ. Норуот өстөөҕүн курдук оттон өлөрөн баран онон бүтэрдү. Отон арааны отон хайдах түбэр балаһыанньаҕыттан сиэри-туому отон туохтуу тутуһаатыыбыт наһаа боростуой оҕустугат туохтуубут оһохпутун сирбитин уоппутун аатан биэрэбит. Уот аһатыыта, сир уот аһатыыта буолар буоллаҕа түөрүннээн. Былыргы курдук холоруҥ оҕоллон ханнаран араҥастыыр иһин дьонтон уоҕа буолугунан баран иһин бир кыылга сүөлгэ иһин табыллаах сыһыаннаах буоллаҕа дии. Өссө биир истээччибит кыттыһар диэтилэр. Бу туох иннинэ угуйукка тохтуохпут иннинэ кинини истиэххэ. Үтүө күнүнэн. Туохха эһэҕэ бөрөҕө курдук эмиэ кумааҕы биэриэ туспа хайаабаттар. Сөбүлэҕэ кумааҕы тоһук бөрө киэнин курдук эһэ туга чахчы сыаната ыарахан. Сыаната да ыарахан, булта даҕаны мээнэ киһи бултаабат булта буоллаҕа дии. Аны ити бөрөҕө курдук маннык разрешение көрдүҥ даҕаны бултуур диэн буоллаҕына ити эмиэ то мин ити утарабын ити сыыһа дии саныыбын. Ну, во-первых, туох кырдьаҕас булана алдьархайдааҕы өйдөөх туох кыыл буоллаа дии. И киһиэхэ мээнэ түспэт. Иннэ булана провокация курдук буолуон сөп буоллаа дии. Например, туом өлүгү буллаҕына кини уже миэнэ диир буоллаҕа дии. Например, свалка кэлэ кэллэ даҕаны ханна мин туохы кэллэ даҕаны өлүгү булла даҕаны миэнэ диир буоллаҕа дии. Ол иһин булана киниэхэ чугаһаабыт атын, например, тул Киһи атын бөрөнү буоллун, киһи бөрө буоллун, буоллун, туох буоллун булана суор көҥөнөр. буоллун булана көҥөнөр буоллаҕа дии. Онтон де түһэҕитир буоллаҕа дии. А так итинник предложение киирэ сылдьыбыта. Тэ билигин барытын ити биһиги федеральный законун олорор буоллахпыт дии. Бэйэбит манна региональный закон булан ити син бир федеральный законга сөп түбэһиэхтээх диэн. Ол иһин билигин пока инник хайыыбыт. Көҥүл ити квотируемый вид диэн буолар. Имбир лицензиянан бултанар, ол иһин булана пока закон инник буоллаҕына имбирини тутуһуохпутун наада. Сөп доҕоттор, биһиги билигин эмиэттэн кылгас тохтобулга барабыт. Биһигин биһиги бөрө уонна эһэ туһунан кэпсэтэ олоробут. Тохтобул кэнниттэн кэпсэтиигэ кыттыһаарыҥ, арахсымаҥ. Тэтим чааһын иһинэн байыаннай биириини көрсө олороҕут. Бүгүн биһиги бөрө уонна эһэ туһунан кэпсэтэбит. Оттон биһиги кэпсэтиибит түһүлгэтин салгыыбыт. Оттон биэриибит бастакы түһүмэҕэр программа туһунан этэн ааспыппыт дии. Бу бөрө диэн тыа кыыла, ол аата бу биология ресурсаларын департаменын харамайа буолар, онтон кини дьиэ сүөһүтүн таттаҕына тыа хаһаайыстыбата буолан хаалар. Аны бу охот пользователь сиргэ киирдэҕинэ кини кыһалҕата буолар. Дьэ бу кыттыгас программа хайдах үлэлиэхтээҕэ? Билигин бу бөрө урегулированиетыгар бэрт кыра хаччы көрүллэн турар. Былырыын 2 мөлүйүөн этэ, хас мөлүйүөн этэ. Ити хайдах быһаарыллар уопсайынан ити боппуруос, үп-харчы боппуруоһа. Ол иһигэр бу булчукка көмө буоллун, хаһаайыстыбалаах киһиэхэ көмө буоллун. Итиннэ это дьигинэн боростуой баайдык быһаарыллар ити. Биһиги дирекция буоллана общедоступный сиргэ уонна опыты сиригэр бөрөнү биһиги регулируйдуубут. А так, например, сирдээх киһиэхэ охот пользователь сиригэр булана вот Николай Николаевич бэйэтин сиригэр булана регулированиетын булана бэйэтин кыаҕынан оҥоруохтаах. Ол аата булана бригада тэрийэр дуу, например, капкан атылаһар, ну, короче, туора хамсааһын оҥоруохтаах. Ну, сылгыһыттарга, табаһыттарга булана мин сельхоз булана син биир тугу көрүөх көрөр. Көрөр, килен хаччы көрөр диэбит. Хаччы көрөр, ол хаччы булана да туох баайта эти конкретно этэр. Чөпчү бөрөҕө диэн буолбакка буолар. Чөпчү бөрө буолбакка булана именно биир тугунан биэрэллэр кинилэр. Тыа хаһаайыстыбатын сайдыытын программатынан. Тыа хаһаайыстыба программатынан. Урут биһиги уопсай штаб тэрийэр этибит. Именно штаб по регулированию численности крупных хищников, Минсельхоз, департамент охотничьего хозяйства диэн буолана биир биир түмсүүлээх буолана штаб тэрийэр этибит. Ол үлэтинэн де туора маннык регулирование курдук биһиги бэйэбит вопростарбытын булана онну быһаарар этибит. Билин антикайбыт суох, ону булана баҕар эми этини хайыахпыт баҕар эмиэ тэрийиэхпит диэн хайыбын эрэнэбин. А так и общедоступный сиргэ дирекция булана именно бюджетный хаччынан бригада үлэтин салайар буолла диэн. Например, былырын 35 бригада республика үрдүнэн спецбригада тэриллибитэ уонна түөрт мобильнай бригада тэриллибитэ. Ол именно бюджеттан хаччы көрдөхтөрүнэ именно ол бригада үлэтигэр хаччы биэрдэхтэринэ биһиги ити үлэни саҕалыыбыт. Быйыл итиннэ хаччыбыт адьас кыра бара оҕола 1 миллион 290 тыһыынча. Өлүөнтэн эрэ тахсар. Ити ата туохтан көрөн бэриллэрий? Кини төһө элбэх бөрө баарыттан көрөн ахсаанынан көрөн бэриллэр дуу, хас биригээдэ тэриллибитинэн дуу? Суох, ити буллана, ну, бюджет хачыта булла дии. Примерно бу бюджеты көрөнөр буллана бачча хачыны давай туху көрүөххэ диэн. Например, бөрө тириитигин тириитигэр тутарга буллана эмиэ хаччы көрүллэр. Быйыл буллана эмиэ аҕыйахпа хаччыны көрбүтү бара хоолан икки аҥаар миллион. Икки аҥаар миллиону былырыын ааспыт сыл түмүнэн түөсү саха уон аҕыс бөрө бултаммыта диэн буолар дии. Мин эппитим республика үрдүнэн примерно 400-500 карата 400-500 бөрө бултанар. Ону, например, бу икки аҥаар миллиоҥҥа булана баара хоҕолана аҕуонча тоҕуонча тириини тутар кыахтаах олоруллар. Бу 22 апрельга булана түмүгэ тахсыахтаах ким кыайбыт тэрилтэ булана туга биллэр буоллаа дии. Тутар тэрилтэ. Тутар тэрилтэ. Ол киниэхэ булана субсидия быһыытынан булана харчы түһэрэллэр. И дьэ булчуттары кытта бу Николай Николаевич курдук бөрөһүттэртэн булана кинилэр тириити тутаннар кинилэри харчылын төлүүллэр. Николай Атыян урукку өттүгэр туттарар этим буллаҕа немие. Быйыл уон бөрөлөөххүн дии. Былырыын холобур хаһа бултаабыккыный? Былырыын төрдү. Ону барытын туттарбытын. Оо, туттан батаан былырыын гымын кыйа. Хайдах? Документ тааһыгар мөттөм туохтан. Туох уустуктар бааллар этэй? Документим була туох оригиналын иин көрдүүллэр этэ наар. Ол иһин кыйан туохтаммын. Аҕалан биэрбэккэбин уһатан кэҥэтэн хаччы бүтээхпит матан Онтон олохтоох экология буолбакка манна куоракка киириэхтээх. Куоракка киирэр. Ото олор хотулар хайдах буолаллар эчи. Хотуларга өссө. Бөрө тириитин туттар эмэтэ диэн аллараа халматтан чиэскэттэн чө көтөн кэлиэ, кэлэ барал туон тыһыынчаны төлүө, биир бөрөһүн отут тыһыынчаны ылыах этэ. Ити ити улахан проблема болан тура. Это, во-первых, республика үрдүнэн биэс эрэ лаборатория сертифицированная лаборатория бар. Ол аата булана ол биэс улууска баалан бар лаборатория анализ кинилэр эрэ оҥороллор. Туох аналиһын оҥороллор? Ветеринарный анализ обязательно на бешенство на бешенство уонна на сибирскую язву анализ оҥороллор. Онно сертифицированная лаборатория бар булахта. А то биһиэхэ булана биэс эрэ улууска инник баар. Ол иһин булан эти проблеманы булан то быһаара сатыыбыт. Например, бу намнар в основном бу центральный Саха сирин тугу туохтара бу бөрөһүттэр булана манна Дьокуускайга аҕалан туттараллар вет вет ветанализтарын. Хаанын кулгааҕыттан в основном тириитин тириитин онно тугунаха. Ол, например, аҕалан баран вет ветлаборатория туттараллар, ол анализ оҥорон баран кинилэргэ результаттарын биэрэллэр. Ол результатын ылан баран дьэ улууска тиийэн булан улуусной ветеринарнай станция ону туттаран баран справка форма номер три суруйаллар. Онно Меркурий диэн баар. Это движение, именно движение вот сырья диэн баар эбитэ. Ол, ол үрдүнэн булана, ну, биир основной документ булана это разрешение на добычу ресурсов, на регулирование спортивный боллун, эбэтэр регулирование разрешениета буоллун уонна акт изъятия диэн акт изъятия диэн ити улууска оҥоһуллар документ итиннэ булан бөрөһүт уонна инспекция администрация үлэһиттэрэ ону илии баттыыллар. Онну дигини буланан наһаа уустуга суох гынан баран основная проблема это ветеринарный анализ ветеринарный справка ыларга. Аны бу бүгүн ити Николай Николаевич кэпсээбитин то что именно оригиналын көрдүүллэр ити приемнай тэрилтэлэр. Чэ ону булана билигин ити туһунан кэпсэтиэхпит. Эссе булана дигинэн Меркурийга даҕаны туохха даҕаны акт изъятия диэн булан уже документ буоллаҕа дии. В установленном порядке ити оҥоһуллубут документ буоллаҕа дии. Ону не обязательно оригинал баар буолуохтаах буолла дии дигинэн копия да баар буоллуна. Чэнини итин булана үлэлэһиэхпит инне булан кэпсэтиэхпит ити быһыынан. Очоно бу отут тыһыынча буолбутун кэннэ ыла иликкин. Эрдэ туттабытын иллэрэ уону уттаабытым эми. От иллэрэ аһыл уон били тыһыынча диэн буоллаҕа дии. Нет, отут этэ. Отут тыһыынча. Отут тыһыынча уон иллэрэ аһыл. Ыла дебитим. Аа, улахан бөрө отут тыһыынча оҕотугар уон тыһыынча. Ону таһынан улууспут холобур уон биэһи биэрэр. Сорох улуустар иннэ кыттыһаллар, үчүгэйдик хайыыллар, например, бензин биэрэллэр, хорохтор, хорохтор булан эмиэ премия курдук биэрэллэр. Хорохтор, например, хаһаайыстыбалар даже премия биэрэллэр. Онон булан син хорох улуустарга биэһэн тыһыынча этиэ ити туохпут баар. Ол ол иһин булан ити хорох улуустар булан үчүгэйдик стимулируйдуллар бөрөһүттэр. Онон үчүгэй. Өтөөн бэйэн хиргер бөрө лицензиятын биэрэҕин да? Биириэхпин сөп баар буолла. Кэлэн бултаһыан баҕалаах киһи ону көстүөн наада. Бөрө маршрут улахан баа. Ону быһах санаахан хала. Эн капкаанныыгын дуу, туһаххалаҕын дуу? Капкан. Капкаанныыгын. Основной капкан. Хин элбэх капкан. Ханту капкан иитэҕини? Араһынай Сибиир, Урал капканнар иитэ. Ону бэйэн эбии доработкалыыгын дуу эбэтэр? Отон Сибиир слабай баай пружината. Онно ылан туһах үрдүтэ туһах Үрдүгэр туһах туһах бараҕан биэрэр. Оччоҕуна эрэ тутар. Бастаан билбэт эрдэхпинэ дэлби куоттартаан. Аа ылларан баран баран хаалар буоллаҕа. Туһахтаатаххына хайдах быһыылаахтык иитиллэрий? Это тахтан онно киирдэхпит олох уустук боппуруос. Элементарно это боростуой была. Бөрө кине. Наһаа уһаан хаалыппыт кэпсээтэх. Биһи ити тон уже ону семинар бытын ыыттыбыт ити бөрөһүттэргэ. Аны иллэрээ аһыл уонна да эрдэ биһиги туох видеосюжет таһаарбыппыт. Именно практическай чааһын булана видео устаммы булана именно хайдах туруоралларын, хайдах хайыыларын, туох ньыманы тутталларын потому что любой бөрөһүт буолана бэйэтэ тактикалаах. Бу Ньукулай, например, маннык туруорар, атын киһи булан итинник туруорар, но билигин ити үчүгэй эмиэ опыт буоллаа дии. Ити капкан үрдүөр булана туһаҕа иитэр диэн булана инне пружиналаах бааллар. Те, конечно, хомойуох иһин булана капкаммыт сыаната үрдээн иһэр. Биһиэхэ аччыга быһалаата дуу хорох мобильный бригадалары капканынан. Ото биһиги бригадаларбытын булан хааччыйабыт. Туһаҕынан, капканнарынан, аха, отон билин кыратык ити запчасть биэрэбит снегоходтарга, кыратык бензин биэрэбит, биһиэни ту в рамках туох буоллаа дии. Бэйэбит төһө хаччылаахпытын онтон туһанан биһиги бөрөһүттэргэ бригадаларга көмөлөһө Оттон дьаат кыллыы доҕолор бу бу күннэргэ ити министр экология министр Николай Додуохап Госдумаҕа тиийэн итини туруорса сылдьар бу бөрө дьааттаныан наада диэн Ото сыһый дөбөтөх буоллахпына. Ити дьаат боппуруоһун көтөхпүтэ уонна буоллаҕына бу сылар гиччи бултааһын боппуруоһун. Ити кыллыан сөп тээн көрүүгүн. То это мин туох это биһиэхэ региональная общественная организация по регулированию численности крупных хищников диэн баар общественнай тэрилтэ. Ага. Олор былырыын иллэрэ аһы Россияҕа Госдумаҕа тиийэ обращение суруйбуттара. Именно бу маннык вопростары давай көтүөххэ бу Европейская конвенцияны итини туохтаан баран атынны көрөн булуну көҥүллүөххэ диэн. Били туора авторитет бар диэн. Дьааттары кытта сильнодействующие препараттары уонна суругун элбэтиэххэ диэн. Онно биһиги депутаппыт Аммосов диэн это да да Госдума депутата булана инне обращение Тохтаабата ол ол иһин булан Николай Васильевич да туоха бу күннэргэ Москваҕа баран онно үлэлэспитэ ити вопрос туһунан. Инне, ну, биир вопрос буолан именно по разрешению ядов и сильнодействующих препаратов диэн урут второцитат бария диэн баар этэ. Ол иннинэ булан стрихнин диэн баар этэ. Это адьахай күүстээх, адьахай туохтаах мощный туох дьаат буоллаҕа дии. Прямо миэстэтигэр ол өлөрөр этэ. Ол гынан баран не выборочные действия буолла диэн. Например, атын да сарба боллун, сиэгэн боллун. Туох барыта сиэн сөп. Любой, даже ууну кытта уу таһыгар, күөл таһыгар, үрэх таһыгар ыттаҕына булана балыгы даже өлөн сөп этэ диэн. Оннук обоснованиялаах булан итини боппуттара. А так дигынан Вескеһи саҕана булана в основном авиастрел уонна дьаатынан бөрөнү кыйбыттара. Ити тун настоящий момент булана закон бутугар правилалар бар бобуулаах диэн булан уһун булан итини пока уустук аха. Ол гынан баран үлэ бара турар. Николай эн хайыннары бултуур көҥүллэнэрэ буоллар хайынын бултуоххун сөп этэ. Хоччо хуох буолуо. Бириэмэ бириэмэ хуох буола. Хайын от мас үлэтэ. От үлэтэ. Ону туһунан дьарыктанар киһи туһунан туохтаах буолуон наада. Наар бөрүнэн дьарыктаныан наада. Наар бөрүнэн эрэ. Отон оннук эрэ идэтийбит эрэ булчуттар хайынан. Ити бутатыгар бултуур ол иһин. уустуга биле булуду. Дигер онтонлар ки лаппа көҕөр этиэбитэ Ну, охота на логовах тем булана дьаха эффективный способ эптэ. Итиннэ булана то биһиги дьоммут анирхааннар, хорохтор анирхааннар булана бултаспаттар. Потому что дьиэгэр киирэн оҕону үлэрэр дьон булан ити айыы курдук көрөллөр. Олортон булана ну выход биир выход баар буолла например атын нэһилиэк киһитин дуу атын Аньыытын харатын дойду киһитин ыҥыран булана иннэ дигинэн ханна быталара ханан туохтара бааллара буола биллэр буолла дии Ону саас ити кус кус кэмигэр булана, кус суругун кэмигэр булана, ону буланна булана бу бэлиэтииллэр, бу манан бааллар, манан бааллар эбитин. Онтон кэрийэ сылдьан булана дьэ тыыннаахтыы туталлар этэ. Ити дьигинэн дьахай результативный туох этэ. Ону эҥин раз легенда баар этэ, ол тыһыта иэстэһэр эҥин диэн баар этэ. Чэ итиннэ суеверие курдук буоллаҕа дии. А так дигинин дьахай туох эффективный метод ити. Тутун туох да диэбит иһин бөрөх саана билигин элбэх, эһэбит оннооҕор өссө элбэх. Холобур эти биология институтун халайааччытын Гентий Михайлович Соколовка бүтэринэн холобурут эбиэскэ аҕана 500-800 бүрэ ба эһэ баар буолар этэ диир. Бу буоллаан саха иһирэн холобур оруобуна буолар этэ диэн. Билигин буоллаана анкетный опрос данные бу хүрбэ тыһынча диир. Ол аҥара да баар булана уон тыһыынча диэн туох даҕаны олус элбэх буоллаҕа дии. Онон оттон ыалдьыттарым кэлэн бииргэ кыттыбыккыт эһиэхэ махтанабын. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.